Komið þið sæl og verið hjartalega velkomin í Hugafar. Við erum hreinlega innbyrða efni sem eru á löngum tíma að valda óæskilegum áhrifum í líkamanum. Það rosalega vinsælt í dag og hefur verið í nokkuð langa tíma að flokka kolvetnaríkan mat sem bara mat djöfulsins liggur við. Í vetur ætlum við að fara yfir allt það helsta sem við kemur hollustu og heilbrigðum lífstíl. Eitthvað annað sem heldur við að gera vitlausum í gegnum árin? Láta börn borða hratt. Svo náttúrulega var ég frábær leikari og var mjög fljótt að læra leikinn, sko. Ég hætti að tala raddirnar bara svona 16 ára. Tresast fer inn í mig vinstra megin og það brýtur bringubeinið og brýtur bakið. Þannig að hérna mæna fyrir sýtur. Þú ert ekki að gefast upp. Þú ert bara eitthvað djúpan and og sleppa. Fylgist þið með okkur í vetur alla mánudag klukkan 8 á Hringbraut.